Kubalulekile ukuba xa ukhulelwe uye kuhlola ukuba awunayo i-HIV AIDS ukuze umntwana omkhulelweyo angasitholi esi sifo kuwena. Xa umama okhulelwe eya esibhedlele ukuhlolwa ukuba akanayo i-HIV, uthatha inyathelo lokuqala lokuba azi ukuba umntwana wakhe naye bangaphila ixesha elide apha emhlabeni, babe nempilo entle, bonwabe. Xa efumana ukuba akanayo i-HIV, angakhulisa umntwana wakhe azi ukuba lo mntwana uphile kakuhle. Xa efumana ukuba unayo i-HIV, angathola uncedo lokuba baphile bobabini naye nomntwana wakhe, bangabi nokuthelelana esi sifo. Oomama abanaso esi sifo se-HIV bangakhulisa abantwana baphile kakuhle xa bethola uncedo empilweni yabo xa besakhulelwe, kuba xa bebeleka kukho uncedo lokuba umntwana angatholi esi sifo naxa bencancisa. Ngala maxesha okukhulelwa nexesha lokubeleka nexesha lokuncancisa umntwana, kubalulekile ukuba umntwana avikeleke kulesi sifo ngalawo maxesha. Bonke oomama abanalesi sifo se-HIV banikezwa amayeza esibhedlele abafanele ukuba bawathathe yonke impilo yabo. La mayeza abizwa ngokuthi ama-antiretrovirals okanye ama-ARV. La mayeza enza ukuba esi sifo singahluphi umama, amasotsha emzimbeni wakhe angehli. Oku kwenza ukuba ukuthathelana phakathi kukamama nomntwana kungenzeki. Kwenza ukuba umama aphile kakuhle egazini omelele. Uma umama abengaba nesifo i-HIV xa ekhulelwe, oku kungenza umntwana athole igazi elinalesi sifo se-HIV. Kodwa xa enikezwa amayeza, igazi lomntwana alibi nalezi bulalamzimba, ama-virus asegazini likamama womntwana. Ukuthelelana i-HIV phakathi kukamama nomntwana kuyenzeka ngesiqhelo xa umama ebeleka umntwana. Umntwana angathola i-HIV kuba igazi lakhe nelikamama nezimanziso zikamama wakhe ziyahlangana xa umama ebeleka. Okunye okubalulekileyo ukunikeza umntwana amayeza onke amalanga. Oomama abanesifo se-HIV bafanele ukuhlala bezama ukuba benze izindlela zokuba baphile kakuhle engqondweni nasemzimbeni. Oomama abangatholi ukutya okwaneleyo xa bekhulelwe bangangenwa i-HIV, babeleke abantwana abagulayo abanalesi sifo. Ngakho ke oomama abakhulelweyo kufanele batye kakuhle ukutya okwenza bomelele, baphile ukuze bona nabantwana babo bangangenwa izifo, babe nempilo, bomelele. Izibhedlele ezininzi zinganceda oomama bathole uncedo oluyimali yokuphila, bathole ukutya okunempilo nokufunda ngokutya ukutya okunempilo. Xa umntwana esebelekiwe ngumama, uqala ukuthatha amayeza i-HIV, ama-ARV akhe naye. Esibhedlele bahlola igazi lomntwana obelekiwe ngumama emva kwamaveki asithandathu. Naxa umntwana enezinyanga ezilishumi nezinyanga ezisibhozo, naxa sekuphele amaveki asithandathu ayekile ukumncancisa umama wakhe. Oku kuhlolwa kubizwa ngokuthi yi-PCR test. Kwenziwa emva kokuba umama agqibe ukuncancisa umntwana wakhe, kuba ngeli xesha lokuncancisa umntwana abengathola i-HIV. Kukho ixeshana elincinci lokuba umntwana athole esi sifo kumama wakhe xa emncancisa. Nakaloku oku kungenzeki kakhulu kangako nje, kubalulekile ukuba umntwana ahlolwe. Izinto ezimbili ezenza ukuba umama angatheleli umntwana wakhe i-HIV xa encancisa kukuba athathe amayeza akhe futhi enze ucansi oluvikela i-HIV. Kukuncancisa kodwa okungenza umntwana nomama baphile kakuhle kunazo zonke ezinye izinto abantwana banganikezwa ubisi lokuthengwa. Ukunikeza umntwana ubisi lwebele futhi bese umnikeza ubisi oluthengayo kuyinto eyingozi kakhulu kumntwana. Umama one-HIV angavikela umntwana wakhe naye bobabini baphile kakuhle bomelele iminyaka emininzi. Ukuhlolwa nokunikezwa amayeza kubalulekile futhi kulinyathelo lokuqala kumanyathelo angathathwa ngumama abaluleke kakhulu ekuvikeleni umntwana naye umama.